Setu ar c'herdin oc'h ober ur son. Setu. Deoc'h da gaout un tammig ur sell. Ha bremañ, pa tisplegan an dra-se d'an dud e tiskouezan dezho ur video eus gwir plegoù-mouezh. Setu emaon o vont da ziskouez deoc'h an dra-se. A-wechoù ez eus tud n'int ket en o aes o welet diabarzh ar c'horf. Setu m'eo gwir evidoc'h serrit ho taoulagad. N'eo ket spontus da welet, met lod a zo kizidik d'an dra-se setu kavan gwelloc'h lavaret. Setu an dra-se zo kerdin-mouezh. Plegoù-mouezh, digarezit. Setu ar re an traoù, an daou dra hir ha gwenn, mat eo? Nemet e vezont gwelet en tu all kaver bremañ. Dindan, enfin, e foñs e vez gwelet ar briand hag a ziskenn betek ar skevent, mat eo? An dra-se a zo ar pezh a vez gwelet pa 'z eur da welet un ORL. An dra-se eo azel, da lâret eo lakaet e vez ur c'hamera bihan en o fri betek amañ a-us kwa, da welet tout ar pezh a zo en traoñ en toull. Ha setu bremañ ar pezh a c'hoarvez pa vez goulennet digant un den ober ar son. Effet porte de saloon. Setu. Setu ar pezh ho peus c'hwi pep hini ac'hanoc'h e foñs ho kouzoug. Hag ar re-mañ a zo plegoù-mouezh a zo yac'h. Ar frouezh a za mat en-dro amañ. Neuze pa vez kanet mat pe kanet fall eo abalamour d'an dra-se. Ket. Netra da welet. Bez' e c'hell bezañ, met alies pa'z eus kudennoù war ar plegoù-mouezh e vo kentoc'h kudennoù e-lec'h ma vez klevet ar son, enfin ar vouezh dija pa vezer o kaozeal, e vez klevet diouzhtu. Ma'z eus ar pezh a vez galvet nodul war ar plegoù-mouezh e vez klevet kentoc'h unan bennak o kaozeal un tammig e-mod-se. Da lâret eo eus son met pas kalz son hag e vez santet e vez o strivañ evit gellet kaozeal. Evit ar c'han eo un dra bennak all. Alies-kenañ, kanañ just pe get peogwir an dra-se ar goulenn. Kanañ just pe get a zo un afer skouarn. Da lâret eo skouarn ha pleustriñ. En fait, kanañ a zo e-giz tout ar pezh a deskomp ober a zeskomp ober er vuhez, a zo ober ur wech, faziañ, klask un eil gwech, faziañ, ober e mod all, faziañ hag all hag all. Evel pa vezomp o klask o teskiñ bale, ba ne deuomp ket a-benn diouzhtu d'en ober, pe o teskiñ ober velo, dra-se gemer amzer, hervez an dud. Hag evit kanañ eo memes tra, da lâret eo kustumiñ ar vouezh da ober ar son ha da ober ar son hon oa raktreset ober, rak an dra-se eo alies. Raktresañ a reomp ober ar son hag a-wechoù eh ben e teu e-giz m'hon oa raktreset hag a-wechoù ne zeu ket. Pe ket ket resis. Setu alies-kenañ eo kentoc'h un afer pleustriñ ar skouarn da glevet hag pleustriñ Ober ar son evit ma klotfe gant ar pezh hon deus c'hoant. Setu perak e kavan diaes atav pa deu tud da welet ac'hanon o lavaret e kanan faos. Pe pa glevan, pa glevan tud o lavaret an dra-se, alies-kenañ eo tud n'o deus ket bet tro da bleustriñ. Peogwir eo bet lavaret dezho ez-vihan Ah, ne ganez ket gwall just, setu ma c'hellfes ober playback e vije gwelloc'h. Ha siwazh, an dud a ra playback. Du coup ne bleustront ket ha neuze ne zeskont ket. Hag an dra zo domaj-kenañ, peogwir n'eus abeg ebet evit ma kanfen faos, ma pleustrfen, enfin m'o dije pleustret ez-vihan, evel-just, da'm soñj e kanfen just. Met un afer pleustriñ eo ivez. Ha kustumiñ ar skouarn. Mat eo? Ouais. Ur goulenn 'peus? Pe meur a hini? Ok. An trede live a zo em boa c'hoant diskouez deoc'h ar skeudenn-se. Amplad ar son. Alors amañ eo un troc'h, gwelet a reoc'h ar fri zo en nec'h. An toulloù-fri, gwelet a reoc'h, ar beg dindan gant an teod, hag adre ez eus ar pezh a vez galvet ar farinks pe orofarinks. Faringite, ho peus klevet dija ar ger-se. Bon bah setu tout al lodenn adre, p'ho peus ur faringite eo ruz-flamm hag e n'ez a ket gwall vat gant al lec'h-se. Al larynx a zo dindan, a zo un dra Cylindrek. Ha setu, plijus eo ar skeudenn-se peogwir eo e ro tro da zisplegañ petra eo amplad ar son. Amplad ar son a zo ober plas d'ar son da seniñ. Pa displegan ar c'han, pa zisplegan ar c'han, digarezit, e roan alies ar skeudennoù peogwir evit kanañ hon eus ezhomm eus skeudennoù. Ne vez ket gwelet ar vouezh, ne vez ket gwelet ar pezh a c'hoarvez e-barzh, setu ar skeudennoù a sikour. Amplad ar son a zo e-giz ma vije an diabarzh, al lec'hioù diabarzh a implijoc'h evit kaozeal, e-giz ma vije ur japel, hag amplad ar son a zo ober e-giz ma vije un iliz-veur. Da lâret eo ober plas en diabarzh evit ma c'hellfe ar son seniñ muioc'h, kaout muioc'h a blas da seniñ. Da lâret eo kaozeal kreñvoc'h n'eo ket bountañ ar vouezh er-maez, tamm ebet, an dra zo skuizhus, met a zo ober plas en diabarzh evit ma vo kreñvoc'h en diabarzh ha neuze klevet gwelloc'h en diavaez. Hag alies-kenañ e vez sachet war ar vouezh d'ar mare-se dres. Da lâret eo hon eus c'hoant e vije kreñv ar vouezh pe kreñvoc'h ha neuze e vez bountet. Hag e galleg e vez implijet ur ger ha ne blij ket din tamm ebet a zo projeter la voix. Dre zo sotoni. Projeter a zo e-giz bannañ, met tamm ebet. Ezhomm hon eus e chomfe en diabarzh, da seniñ en diabarzh evit ma vo klevet er-maez. Ok? Setu perak e plij din ar skeudenn-se, peogwir e tiskouez ez eus tu kaout plas en diabarzh. E gwirionez n'eo ket ken n'eo ket emo-se, hein. N'eo ket ken bras an al lec'hioù e-barzh. Hag an dra-se 'oa c'hoant displegañ deoc'h ivez peogwir eo liammet gant ar c'hudennoù-mouezh a c'hell c'hoarvezout gant forzh piv. Anvet ar c'helc'h sius, e galleg e vije le cercle vicieux. Setu dre vras penaos e c'hoarvez kudennoù-mouezh. En hec'h-tout, da gentañ n'eo ket sklaer ar vouezh. Ba n'eo ket sklaer ar vouezh peogwir eo ar mintin, peogwir omp chiferniet, peogwir emaomp o paouez bezañ klañv, setu bon n'eo ket sklaer c'hoazh ar vouezh. Pe peogwir ez eus from, pa'z omp fromet ivez, a-wechoù n'eo ket sklaer ar vouezh, normal eo. Met n'eo ket sklaer ar vouezh hag N'ez a ket d'hor skouarn, da lâret eo, pa glevomp hor mouezh ket sklaer, hon eus c'hoant diouzhtu cheñch un dra bennak. Ar skouarn a zo a zo torr-penn. Da lâret eo, ur skouer, emaoc'h o kejañ gant unan bennak, hag ho peus c'hoant lavaret ah bah salud Bernard. Ha ma ne teu ket sklaer ho mouezh, alies-kenañ e vez torc'hellet. Da lâret eo e vez graet ah salut Bernard. Salut Bernard. Gwelet a reoc'h? Hag an dra-se a zo Sachañ war ar vouezh. Torc'hellat, ober ne ra ket a-vad d'ar vouezh. N'eo ket graet ar plegoù-mouezh evit ober an dra-se. Koulskoude omp kustum da ober peogwir war an taol eo plijus. Ok? Met setu, sachet e vez war ar vouezh, da skouer e vo-se. Ha neuze e c'hell en em gaout labez pe bloñs war ar plegoù-mouezh. Pe en diabarzh al larynx, met alies eo war ar plegoù-mouezh kement hag ober. Ha neuze ur wech m'eo bloñset Eh ben n'eo ket sklaer ar vouezh. Ha pa n'eo ket sklaer ar vouezh, eh ben ne'z a ket ar skouarn. Setu e vez sachet ha bountet hag alies-kenañ amañ. Peogwir e soñj deomp, hag n'eo ket n'eo ket faos, e teu ar vouezh eus amañ. Padal, ar pezh an dije ezhomm ober a vije lonkañ, evañ ur banne dour, da skarzhañ an traoùigoù e-barzh o deus chalet ac'hanomp an taol kentañ, analañ, distignañ, met alies-kenañ e vez graet ar c'hontrol. Ha ne servij ket, enfin ne c'hell ket servij kentoc'h. Mat eo? Sklaer eo? Ouais. Setu ar c'huzulioù a c'hellan reiñ deoc'h.